Welcome, welcome, welcome. Mɛ̈th Jiëëŋ tɔ̈ në piny nɔm ëbën, we ca keek cɔɔl. Bäk në channel da, kënë channel dan, ye wor wɛ̈ɛ̈t ku ye mïth ke Jiëëŋ, aye cɔl Source TV. Na bä në ye köölë, ku ŋoot kën kɔn lui subscribe, please, lui subscribe, can ba keek aa yök, ku ka kuɔn ke Jiëëŋ ke, every Saturday ëbën, ë ma ba ya piŋ në wël kuɔn ke Jiëëŋ, tɛ̈n dɔk Jiëëŋ rɔt thïn, ku jäl jiël Jiëëŋ baai. So, we ca keek loor, bäk thïn ëbën, na de raan ŋoot kën dööt, ke ŋoot ë cɔl dööt, ë channel da ke we ye Jiëëŋ, në rin ke Bɛ̈nydït. Amen. So, kë bɛn jam thïn në ye köölë, ë jäl jiël Jiëëŋ, jiël keek baai, ë ke lɔ në school yic, ku jäl yen mïth jɔt mïth ke Jiëëŋ, bï ke lɛɛr school yic. So, në ye dhaman ɣɔn, tɛ̈n yen school lɔ̈ɔ̈m thïn, ke we ye Jiëëŋ, adeŋ kuɛɛr ke ke lɔ̈ɔ̈m thïn. School aye lööm ke kën raan aŋaŋ, acie kën raan deŋ käŋ, acie kën mɛnh deŋ wun ɣɔ̈k, ë mɛnh de ɣɔ̈k paanden, yen aye lɛɛr school yic. Next to that, school ya deŋ tɛ̈n yen ye lɔ̈ɔ̈m thïn, aye lööm ke kën raan cï rɔt lëu, ku jël a raan deŋ kɔc riic nïïm baai, yen aye jɔt ku lɛɛr school yic. So, na ye raan adhuɛ̈ŋ, raan mac ɣɔ̈k, acie jɔt, aye waan. Ke ka kï, ka ke röt looi ɣɔn ke we ye Jiëëŋ, yen ke kueer yen school luɔi thïn. Yen ke jön yen kɔc jɔt baai, ku bï kɔc lɛɛr school yic. Buk jɔ bɛ̈n thïn, në wën cïn kɔc jɔ jɔt baai, ku jɔ kɔc lɛɛr school yic. Ka cï ka cuk jɔ yök thïn, ama ka cï rɔt jɔ lɔ looi thïn, ku we ye Jiëëŋ cieŋ piny nɔm ëbën. So, school acï looi ye kueer awën cïn ye luɔi thïn. Ku lööm mïth ye lɔ̈ɔ̈m wën cïn ke lɔ̈ɔ̈m thïn. So, kɔc ɣɔn cï ke bɛ lɛɛr school yic, aye ke kɔc deŋ kë kony kën ye nyin ye thaar. Kɔc wään cï döŋ baai, ye ke mïth adhuëŋ wään mac ɣɔ̈k, aye ke bɛ thiiny nyin ye thaar. Kë ya tïŋ ke dït arëtic nɔŋ wook, ku ye wo wo Jiëëŋ, në ye nyin ye thaar. Kë ya tïŋ ke dït ëtɛ̈ɛ̈n, ke jɔ kɔn aa ɣɛn ke ɣɛn Source B. Kë ya tïŋ ke dït në ye kaam tïïc, wo tɔ̈ cï wo cï ke kɛ̈ɛ̈k në röt, raan cï lɔ thukul ku raan cï döŋ baai. So, wo cï ke kɛ̈ɛ̈k në kɔc dït kuɔ, në jön ɣɔn yen kɔc ɣɔn leer ke school yen ke jɔt. Ke kë tiëc cï wo yiɛ̈n tɔŋ röt, agut cï man an, cï jam mɛnh kui, can kueer jɔt yen thïn. Aa lööm ke raan kuc käŋ, raan ë kɔc riic nïïm baai. Go ciëëc ke leer school yic, ku dɔ̈ŋ yï raan adhuëŋ, raan nhiɛɛr kɔc baai, ku cï leer school yic. Ku keek ke kɔc looi cï ke man keek, aye ke cï lɔ anyin ë yemɛn. Aye ke kony wook, aye ke lui wook kajuëc kuɔn looi keek. So, we mïth akɛckuɔ, kɔc cï wo kɛ̈ɛ̈k acie wook. Aye kuarkuɔ ke keek wook në week. Raan acï wël en yup, raan acï nɛɛr yup, raan acï wën kën yup, raan acï raan deŋ kuande cï cɔl. Can kueer aɣɔn jɔt yïn, aŋoot ë man në piɔ̈u, yïn acï kë ciɛc bei, yïn acï ciɛc. Yïn aa yïn kë cï ke ba lëu. Aye tiëŋ në yï guɔ̈p, ku tɛ̈n yï lui biëëp. So, school adï ka lëu. Yen ka jɔt yïn baai, bï lɛɛr në school yic. Ku dɔ̈ŋ kɔc ka wën ye ke tïŋ ke lon ŋiɛc looi, ca lon cït ke lëu yï raan, yen ayen yï waan thïn. So, wek acï ke man keek, wek mïth ë Jiëëŋ ɣɔn cï bɛ̈n jäl, bäk lɔ në piny thok ëbën. Wek ke nhiaar keek, ke ye tïŋ ke bäk lëu, yen ka yïn week. Na yek man në kaam cït kueer jɔt we thïn, yen ye lueel yï mɛnh acïn ke lëu yen anyiɛc yen. Ke kë tiëm malec acï bɔ̈ bï në wor röl aya, aa looi ke ye motivation, can en bäk piɔ̈ɔ̈th ala tɔ̈u. Ke të le wek thïn, ë school yen ale wek thïn. Bäk ya lɔ gät, ke ya kë ŋic baai, ë wek ka ke jɔt keek, bäk baai nyɔk bɛ jɔt kɔ̈u. So, paanda wo Junub, acï tek, ku ŋɛk ye tɛ̈k kë cï këde ke lëu luɔi. Yïn dï cï yïn kë cie këdu. So, kë ba lëu yen aye yen yïn. So, wek mïth ɣɔn cï ke bɛ̈n jɔt, ee kë bäk lëu yen yïn.